Bueno, ¿cómo ven esta bici? Nos la prestaron. Vea, eso todo un toro. NSLX Timon Fun. Usted aire, vea esos deporte. Vea esos aros. Califíquenla ustedes como la ven. Yo califico cómo se siente montando. Este truco se siente re cómodo con ese manubrio. Un bolido duro de domar. Si quieren que le hagamos un bike check a esto, vayan y sigan al dueño, véanlo ahí.